Yeate la ŋu, elabena ne ame aɖe sɔ nunya, gɔmesese kple aɖaŋu wɔ eƒe dɔe, ele nɛ be wòagblẽe ɖi na ame bubu si medze agbagba le enu o la wòzu wòazu etɔ. Esia hã toflokoe kple vɔ̃ gã wònye, elabena nuka amegbetɔ kpɔna so eƒe dɔwo katã kple agbagba siwo le edzi dzena le ɣea te la me, elabena eƒe ŋkekewo katã nye vevesese, eye nuxaxa nye eƒe dɔwɔwɔ, le zã me gɔ̃ hã eƒe dzi mekpɔa gbɔdzɔe o. Esia hã toflokoe. Ɖe menyo na amegbetɔ wu be wòaɖu nu, ano nu, eye eƒe luʋɔ naɖu agbe akpe ɖe eƒe agbagbadzedzewo ŋu oa? Ke esia la, Mawu si me ko wòtsona, abe ale si mekpɔe ene, elabena ame kae ato aha aɖu nu, eye wòase vivi? Elabena esɔ nunya, sidzedze kple dzidzɔ na ame siwo ƒe nu dze eŋu la, ke nu vɔ̃ la la, esɔ dɔwɔwɔ nɛ be wòaƒo nuwo nu ƒu, eye wòali kɔ nuwo, ne Mawu asɔe na ame si ƒe nu dze eŋu la. Esia hã tofloko kple agbagbadzedze le ɣea te me wònye. Amen.